y llámame rosas del alba. Dime que soy tu pasión y llámame rosas del alba. Dime que soy tu pasión. Nómbrame luz de tu vida, júrame amor eterno. No seas malo cholito, malo con tu cariño. Ahora huk watuchitani tapuykamusqayki, Rosemary. Ya. Huk sabana, yuraq yuraq sabana chawpichampi huk yana turu puñukuchkan. Ima chay, Rosemary? Imam chay? Imatan chay, Raquel? Imamá? Más o menos. Más o menos. ¿Algodón? No. Manam. ¿Colchón? Manam. Manuel. Está pensando. Genaro piensa kuchkan. Yo dije colchón creo y supi dijo, así dijo, mira. Mira, ya, fírmale, fírmale. Mira, mira, no quiere, no quiere, mira. Supi ya mira piensa con Genaro, así que ya le saben, chicos, ¿ah? Su seguidor de Genaro Huaraca. Ya, chayqa pakay. Ajá. Sí, respuesta correcta. Allin chay. Ya. Huk watuchita tapumuy. Ya, a ver, huk watuchitaña tapumusqayki, ya. Ya. Ahora sí, ya, tapuykamusqayki. Huk uchuychalla runacha cucaracherocha. Cucaracherocha, ima chayqa? Anchi kukat kachunki. Raquel kukat kachun. Imatan chay? Malla, mallawan pallanchi kukatarki. No sé. Imam chay, Raquel? Repetimusqayki kay watuchita. Huk uchuychalla runacha kurkuwasacha cucaracherocha. Chayqa rutuna. Sí. Yes. Cela, cela, waytita, y waytita, y cela, cela, waytita, y waytita, y qué bonita flor eres, waytita, y qué bonita flor eres, waytita. Huk ruyru, qilluy qilluycha, suquchkaptiki pelon lluqsimun. Ima chay, Rosemary? Este, pakay. Manam. Este, creo que eso es ya mango. Ah, sí. Facilita, fácil chaylam. Regaladito. Era mi watuchi. Ah, ya. Rosemary, imallay haykallay? Azar. Au. Te estaba dando y tú te... Ya. Iskay urqu chawpinpi huk Tarzan waqamuchkan. Imam chay, Rosemary? Huk Tarzan, iskay urqu chawpinpi huk Tarzan waqamuchkan. Imama chayqa? A ver, imam chay? Responde pues, Rosemary. Allqu. Allqu. Animal, zorro, vicuña, vacachu. Manam. Raquelchu. Raquelpa kuchin. Chayqa supim. Ay, pedo. Qué asco, Raquel, ¿cómo hablar de eso? Es un watuchi. Mal pensado.